świata, kiedy jeździł motocyklem Marek Dąbrowski. Za Markiem Dąbrowskim widzą Państwo Mirosława Zapletala, wielkiego przyjaciela polskich kierowców, a za nim Adam Małysz. I kończymy paradę ciężarówka serwisowa. Wielkie brawa dla kierowcy Zbyszka Radzikowskiego. Dakar potrwa od 5 do 18 stycznia. Pojadą drogami Argentyny, Boliwii. Po raz pierwszy pojawią się kierowcy w tym kraju, a zakończą w Chile. A już za chwilę zobaczymy te samochody w akcji. Będą nie tylko jeździć, ale także latać po wytyczonym torze na Stadionie Narodowym. Adam Małysz, Mirosław Zapletal i Marek Dąbrowski, kierowcy samochodów, którzy za chwilę pokażą, co potrafią. Który z tych samochodów okaże się szybszy, który z tych samochodów zwycięży, to niezwykłe warunki dla tych aut. Ale posłuchajmy, jak one jadą. Ten dźwięk silników to prawdziwa melodia. Doskonale widać, jak pracują zawieszenia w samochodach dakarowych. Słuchajcie, na czele jest Dąbrowski. Zawieszenia, które wytrzymują największe nierówności. Tysiące kilometrów najtrudniejszych przeszkód. A pod maskami pracują widlaste usterki w Toyota Hilux pochodzące z Lexusa. No i liderzy również zmieniają nam się jak w kalejdoskopie. Prowadzi Marek Dąbrowski, teraz na czele jest Mirosław Zapletal, za nim Adam Małysz. Zawodnicy po tej osobie są w stanie wyprzedzić drugiego. Adam Małysz wie, jak latać daleko, ale z drugiej strony doskonale zdaje sobie sprawę, że w samochodach im częściej koła są na nawierzchni, a nie w powietrzu, tym lepiej, bo można przyspieszać, hamować i kierować. Musi wygrać Małysz, w Polsce jesteś. Coś mi się wydaje, że tego zwycięstwa nie odda do mety, kto jak kto, ale on nie poddaje się właściwie nigdy. Jest meta, proszę Państwa! Wygrywa Adam Małysz! Małysz wygrał! Ja liczę na to, że Adam Małysz jest bez spokój, nieco spokojniejszym tempie podjedzie tutaj do mnie i przemówi do nas. My jesteśmy ogromnie wdzięczni, że świat sportów motorowych ma w swoim gronie Adama Małysza. To jest coś wspaniałego dla całego świata sportów motorowych, szczególnie dla naszych polskich kibiców. Adamie, przemów do 58-tysięcznej publiczności. Po prostu nie ma jak wspaniała publiczność. Dziękujemy, że tak licznie przybyliście i że mogliśmy pokazać coś w naszych rajdówkach. Wprawdzie to nie jest coś, co my uprawiamy, ale myślę, że też wiele emocji dostarczyliśmy i pewnie się podobało. Także dziękujemy Wam bardzo i zapraszamy ponownie. Mam nadzieję, że to pokaże też coś takiego jak tutaj Werbasted Racing i wszyscy będą zadowoleni. Wszyscy jesteśmy zadowoleni, Adamie, jak najbardziej życzymy sukcesu. Dziękujemy bardzo. Adam Małysz, Rafał Marton, nasza dakarowa załoga. Wielkie brawa, proszę Państwa, dla Adama Małysza. Niech nas usłyszy. To za nich będziemy trzymać kciuki właśnie w styczniu podczas najbliższego rajdu Dakar. No właśnie, ale powoli znowu zmieniamy dyscyplinę. Bardzo szybko zmieniamy dyscyplinę sportową. Mieliśmy do tej pory Budmat Drift Show kwalifikacji.